Ua ntej peb yuav mloog rau txuj lug no tes peb koom sab thov peb Leej Txiv Yaj Vem tsawv. Haleluyas, peb Leej Txiv Yaj Vem tus kws nyob saum ntuj, ib puas tsav yam saum ntuj los yog koj tsim, ib puas tsav yam hauv nplaj teb no los yog koj tsim. Yog hnub no koj cov me nyuam yog suav dlawg tuaj sib sau ua ke rau nruab huab nruab cua, tuaj seev suab qhuas koj, tuaj kawm koj txuj lug, cawm txuj sa. Yog li ntawd peb txaus sab rau koj, es thov koj foom koob hmoov rau peb txhua tus. Yog lub sij hawm no txhob muab peb txoj kev qhia coj cog rau ntawm peb tus Mexiyas Yexus lub npe kws zoo kawg nkaus mus rau ntawm Leej Txiv Yaj Vem tus tsim ib puas tsav yam. Haleluyas. Ua ntej no zoo sab tos txais peb cov ntseeg, tsis hais cov kws nyob rau huv lub teb chaws no lossis cov nyob rau nruab huab nruab cua, zoo sab tos txais txhua tug kws mej tuaj na. Yog li hnub no yog ib hnub kws zoo kawg nkaus, kws yog Leej Txiv Yaj Vem cog txuj lug ca tas hnub no hnub koob hmoov, hnub no hnub tseem ceeb, hnub no yog lub hom thawj nas rau nws cov tuab neeg. Yog li ntawd zoo sab kws peb tau raug nas rau lub hom thawj no, peb ua peb Leej Txiv Yaj Vem tsaug. Tuab neeg nplaj teb tsis paub tas hnub no tseem ceeb, tab sis Yaj Vem yog tug paub, Yaj Vem yog tug teem ca. Peb ua Leej Txiv Yaj Vem tsaug. Peb ua peb Leej Txiv Yaj Vem tsaug kws nws tau tso nws leej tub Yexus lug rau lub nplaj teb, lug tshwm ua tuab neeg, ua nqaj tawv, lug nrug peb cov tuab neeg tam thaum ub nyob tim ntsej tim muag, qab nrug puab moog nce toj nqes taug. Nws tau qha txuj kev dlim txim, hab txuj kev zaam txim pub rau cov tuab neeg tam ntawd. Yog li cov lug ntawd txhaj le nyob lug txug naj hnub nim no, peb txhaj le tau lug ntseeg txuj lug cawm txuj sa, txuj kev kws ntseeg Leej Txiv Yaj Vem hab Mexiyas Yexus, yog txuj kev kws nrhav txuj ncauj kev yuav rov qaab moog cuag Leej Txiv kws tsim ntuj tsim teb, yog tug kws nyob muaj sa moog ib txhis tsis kawg. Yog li ntawd txhua leej txhua tug yeej xaav caj xwb tsis xaav tuag, hab xaav hluas xwb tsis xaav laug. Txawm li ntawd los suav dlawg xaav npaum twg los tsis tau li sab xaav. Mas kawg nkaus peb yuav tau rov qaab moog taug qaab saib txuj lug cog ca li caag, es peb txhaj le yuav dlim txuj kev nyob huv lub nplaj teb no kws yog kev mob kev nkeeg. Yog li ntawd peb txhaj le zoo sab tuaj lug ntseeg txuj lug cawm txuj sa no, rau qhov txuj lug no yog ib txuj kws zoo kawg nkaus le. Mas qha rau peb suav dlawg tas tuab neeg nplaj teb tsis muaj ib tug xaav ntsib kev mob kev nkeeg, xaav ntsib kev pluj kev tuag, xaav ntsib kev laug. Suav dlawg puav leej xaav nyob kaaj sab quas lug xwb, kuj muaj tsawg tug txhaj le nrhav tau. Yog li ntawd thaum Yexus tshwm sim lug rau nplaj teb nws lub hlub tav txim, nws txhaj le qha txug txuj kev zaam txim hab txuj kev dlim txim, mas nws txhaj le qha le nuav ca rau txuj lug rau peb suav dlawg cov tuab neeg kws ntshaw txuj sa txhaj yuav tsum los mus kawm nws txuj lug. Es li hnub no lossis lub sij hawm no kuv txhaj muab Yexus cov lug lug qha rau peb nyob rau huv Mathais tshooj 7 nqai 13 hab 14 has li no. Nqe no Yexus tas, mej yuav tsum moog huv lub qhov rooj nqaim, rau qhov lub qhov rooj luj hab txuj kev dlaav yuav coj moog txug ntuj tawg hab muaj coob tug taug txuj kev ntawd. Qhov ntawm no muaj ob lub ntsab lug nyob huv. Muaj ib lub has tas mej yuav tsum moog huv lub qhov rooj nqaim. Lub qhov rooj nqaim hov yog nqaim li caag? Hov lub qhov rooj luj hab dlaav, qhov ntawd mas muaj coob coob moog txuj kev ntawd. Yog li no qha tau rau peb has tas, peb sim moog saib lub qhov rooj nqaim saib has li caag. Nqe 14 tas lub qhov rooj nqaim hab txuj kev nqaim kws moog nyuaj yuav coj moog txug txuj sa. Cov tuab neeg kws taug txuj kev ntawd tsis muaj coob. Haleluyas. Mas peb cov ntseeg yog leej twg yuav moog huv txuj kev nqaim hov ntawd lossis lub qhov rooj nqaim hov mas Yexus tsis tau tas yeej yooj yim rau peb taug no na, has tas nyuaj na. Yog li caag txhaj le nyuaj? rau qhov yuav tsum ua li Yashuj Yahweh txuj cai txuj lug cog ca, mas txhaj li hla dlhau qhov ntawm lub qhov rooj nqaim hov tau txuj cai hov mas. Yuav mus txug txuj sa lauj, peb tub muaj txuj sa lawm ne, peb tub naj nub muaj txuj sa, peb txhaj nyob ua tuab neeg ne, cas tseem tshuav ib txuj sa hab. Txuj sa hov yog txuj twg? Peb suav dlawg paub tas txuj sa kws Yashuj has no yog Yashuj qha tas kom yuav tau mus txug txuj sa ntev mus ib txhis tsis kawg kws mus nrug Yahweh hab Yashuj nyob ua ke no na. Ua txuj sa kws peb muaj tam sim nuav ntawm nqaj tawv ne, txuj sa nuav muaj ib nub yuav pluj moog, yuav tu moog. Yog li ntawd mas cov taug txuj kev dlaav mas coob leej kawg li. Peb sim saib, txuj kev dlaav hov mas lom zem heev li lauj, mas ua li caag los tau hum sab kawg nkaus li, mas suav dlawg mas moog coob kawg nkaus li. Tab sis moog txug tod tsis yog moog nkaag rua tom ntuj tawg no lawm. Ces thaum suav dlawg moog tom nuav moog mas lom zem kawg mas suav dlawg mas moog coob li coob, kev puv nkaus puv nkaus moog xwb. Tab sis moog txug tod no cas tsis yog txuj sa, hauv tod yog nplaim tawg ntswg puas yog xwb no na. Ces thaum ntawd tig tsis tau rov qaab li lawm na. Tig tsis tau rov qaab yog ua li cas? Tig tsis tau rov qaab ces peb yuav tsum paub has tas mej moog nraag cov Great America lossis mej moog rua tom tej qhov chaw luas ua si es suav dlawg mas nce taag nrho moog rua saum qhov sab sab saum ub es nyob taag nrho rua cov dlaab kws luas muab tso ib leeg ib leeg ib leeg thoob plawg ces lub nam cav ntawd dlog luas moog ces lub cav ntawd ntxeev laj khwb rwg los koj yeej ntxeev laj khwb rwg, uas lub cav ntawd muaj nplaim muaj dlej nyob nraag tog los koj yeej nrov ploom rua paag dlej. Uas yog muaj nplaim tawg nyob tog taag ces nrov ploom tom nplaim tawg tuab yaam nkaus hab os. Yog li mas txuj kev dlaav hov ntawd mas suav dlawg mas nyam taug kawg nkaus li, rau qhov hum sab heev tom ncauj ke nuav. Koj moog txug tom ntsis mas ntshai npaum twg los yuav tsis dlim. Yog li ntawd Yashuj tub qha tsia tas nyob tod ces muaj nplaim suav tawg hab yog paag dlej suav tawg no. Leej twg yuav moog los moog li, tab sis mas cub suav tawg nyob tod tog no na. Ua txuj kev nqaim yog txuj kev ncaaj nceeg coj lawv li Yahweh Yashuj txuj cai cog ca, ces nwg yuav taug txuj kev nqaim ces qhov tod ces yuav tau mus txug txuj sa. Txuj sa hov tas yuav mus ntsib Leej Txiv tsim ntuj tsim teb, Leej Txiv Yahweh hab Yashuj. Kws Yashuj tuaj tas nwg mus tu vaaj tu tsev tog yuav coj cov ntseeg nwg mus nrug nwg nyob. Yog li no kwv tij suav dlawg peb cov ntseeg, nwg nuav txuj kev zoo nkauj zoo nraug tub pluj lawm taag, txuj kev muaj nyiaj muaj txaj los tub pluj lawm taag, peb tshuav peb txuj sa hab peb cev nqaij dlaim tawv xwb. Ces peb ua ib sab taug txuj kev nqaim na, peb tub taug yuav kawg rua tom txuj kev nqaim. Yog li ntawd peb nyag tuav nyag txuj sa uas tas taug txuj kev nqaim no kom moog txug qhov kawg, mas peb txhaj moog txug lawv li Yashuj tau qha tseg. Qhov Yashuj qha tseg rua no mas muaj ob qho nkaus xwb, ib qho kev nqaim, ib qho kev dlaav, ib qho ntuj tawg, ib qho tau txuj sa. Tam sim no peb pawg ntseeg lossis peb cov ntseeg tuaj ntawm no yog cov kws tuaj npaaj moog rua huv txuj sa hab moog txais lub cev tshaj txuj sa tshab lawm. Ces kuv xaav kom peb suav dlawg tsis txhob kub sab rua txuj kev dlaav es cia li txaus sab rua txuj kev nqaim. Peb sim saib peb cov Moob mas ua tau ib txuj kev dlaav kawg nkaus rua peb cov Moob. Txij hlo lub 9 hli lug ti nkaus lub 12 hli ntuj nuav ces kev dlaav li dlaav mas suav dlawg mas zoo sab li zoo sab. Noj peb caug ces nce toj nqes taug mas suav dlawg mas tsis xaav muaj mob muaj nkeeg muaj pluj muaj tuag li. Tab sis txawm li ntawd los cov mob los mob ua luaj dlai, cov kws noj peb caug los mob tso tseg li, cov tuag los tuag zuj quas zawg li. Yog li ntawd kuv nplaj teb nuav kev dlaav ib vuag dlua xwb, peb ua ib sab taug kev nqaim na. Yexus has tseg nyob rua Malakaus tshooj 8 nqai 36 tas, yog leej twg tau 100 tsav yaam kuv nplaj teb nuav huv si lug ua nwg tug, kuas nwg txuj sa tu lawm, tej ntawd yuav muaj qaab hau dlaab tsi rua nwg? Tsis muaj qaab hau dlaab tsi li, yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav coj moog pauv tau nws txuj sa rov qab lwm. Yog li no cov no Yahshua has os, mej sim saib tseeb kawg nkaus li Yahshua Masias has cas. Yog cov tuab neeg txom nyem ces zoo li tsis txhua txij twg, tab sis cov tuab neeg muaj txag nplua nuj, muaj tswv yim, ua nom ua tswv, txawj ntse txhua tsav txhua yam, mas cov ntawd mas ib plag sab zoo ib plag sab phem mas nws txhaj le kws tau 100 tsav yam lawm. Mas txhua yam nws xav tau tes xav txeeb los txeeb, xav ntaus los ntaus, xav nyag los nyag kom yeej nyag kom tau li os. Tab sis muaj ib hnub nws txuj sa yuav tu mas nws mas khuv xwm ua luj ua heev, khuv xwm caij khuv xwm tuag li, rau qhov muaj nyaj muaj kub ntau heev, muaj laj muaj teb ntau heev, muaj tub mab tub qhe heev, mas tej vaj tse mas zoo zoo, mas tej tug mas tseem has tas muab kub luam tej tsev tej hoob nab tej mas xuas kub luam twb swb hab no. Tab sis muaj ib hnub tes cev nqaij dlaim tawv, qau qau no qau qau no tes tog nws ncu ces nws twb nyob tim hoo maum li hab lauj. Yog li ntawd cov tuab neeg muaj txag nplua nuj, cov tuab neeg ua nom ua tswv, cov tuab neeg txawj ntse los tsis muaj ib tug tsim li. Mas txawm yuav muab tag nrho nws cov nyaj hab mus pauv txuj sa rov qab lug los txuj sa yuav tu moog tes tej nyaj tej kub pauv tsis tau. Tes yog li ntawd thaum kws nws txuj sa tu lawm zoo zoo li cas? Tus yuav tuaj nqa yaam twg los tau li. Nyob li lwm haiv tuab neeg mas kuv tsis paub, tab sis peb cov Moob na, yog thaum muaj nyaj muaj kub tau ntau heev lawm tes thaum tej nam tej txiv tau taag sim neej tuag lawm, tes tub nyab ntxhais vauv tuaj mus sis txeeb nyaj sis txeeb kub ces ua plaub ua ntug ces nam txiv tuag taag tab sis ntxub tsheej yeej ncua li lawm hab lauj, ua li ho los muaj. Yog li yuav ua li cas? Qhov hov ntawd Yahshua txhaj tas, cia tsis txhob ua li ntawd, yuav tsum nrhav txuj sa tsawv. Mas cov muaj muaj nyaj muaj kub, cov muaj khoom ub khoom no mas mej sim saib ib leeg ib tug tau taag sim neej. Mas cov txheeb ze tuaj mas tus xav nqa tsis nqa rho los muaj, tus xav nqa ntaiv los muaj, nqa caij nqa nrauj los muaj, nqa txhua yaam lawm taag lawm hab lawm puas yog? Ces nws tau dab tsi? Nws nqa tsis tau dlaab tsi li hab. Yog li ntawd peb suav dlawg yuav tsum tau nrhav txuj sa ua ntej, ua li Yahshua has. Txuj sa hov lauj yog txuj tseem ceeb kawg nkaus. Mas nws no peb nyob nplaj teb no mas peb tsis xav laug los yuav tau laug, tsis xav mob los yuav mob, tsis xav tuag los yuav tau tuag, tab sis mas peb ntseeg Yahshua lawm, muaj ib hnub Yahshua yuav lug hloov peb cev nqaij dlaim tawv ua cev nqaij dlaim tawv tshaj. Mas yog li ntawd ncu ntsoov Yahshua qha tseg lossis Yahshua tub qhe qha tseg, puab nyob txheej thaum u los zoo tuab yaam li peb txheej nim no hab. Mas txheej thaum u Sa-uj tau qha tseg rua Timutes, Timutes yog ib tug tub kws nrug Yahshua nrug Sa-uj ua dlej ua num. Mas Sa-uj qha tseg rua nwg nyob huv 2 Timutes tshooj 4 nqe 3 has tas, tshuav tsis ntev no muaj tuab neeg kws tsis kaam, yuav muaj tuab neeg kws tsis kaam noog Yahweh txuj lug lawm. Puab yuav ua lawv le puab lub sab nyam, hab yuav moog nrhav ntau tus xib fwb lug qha tej zaaj kws puab nyam noog xwb. Puab yuav tsis nyam noog Yahweh txuj lug lawm, tsuas nyam noog tej lug nruag lawm xwb. Cov lug ntawm no Sa-uj tub has rua Timutes ntev heev tau li 2000 tawm xyoo li los. Mas Sa-uj kuj pum tau has tas cov tuab neeg tam thau hab cov tuab neeg tam nwg nuav los zoo tuab yaam. Mas Sa-uj pum tau tas tshuav tsis ntev ces tuab neeg yuav tsis nyam noog Yahweh txuj lug. Thaum Sa-uj sau zaj lug nuav tuaj moog tas kuv xav has tas Sa-uj yeej tu sab has tas qha npaum twg los caag tsis muaj tuab neeg nyam noog, tuab neeg xaav tsiv quas rhuav. Ces lug txug tam nwg nuav los zoo tuab yaam li, qha txug kws yuav tau txuj sa tshab lub cev tshab kws txawj mob tsis paub tuag mas suav dlawg ntshaw, kuv suav dlawg tsis xaav nrhav tuab yaam hab. Yog li ntawd peb cov kws ntseeg lawm peb paub tas tej lug nuav puav leej muaj tseeb. Ces tug kws has tas yuav tau txais txuj sa tshab, yuav tsis muaj mob tsis paub tuag, tug hov yog Yahshua, yog tug ntseeg has tas cov lug hov yuav ciaj sa rau qhov Yahshua yog tug yeej kev tuag hab moog saum ntuj lawm. Nwg yuav tsis dlaag tug ntseeg nwg yuav tau txuj sa tag, rau qhov nwg has tas tug kws ntseeg nwg mas nub kawg nwg yuav lug tsaa tug sawv rov ciaj sa. Yog li ib tug tuab neeg tuag lawm es peb sim saib yuav ua li caag sawv ciaj sa. Tej tug xav tas ntshai tuag lawm tes yuav tsis muaj leej twg tsaa tau. Tab sis yog li cas txhais tas Yahshua tsaa tau? Rau qhov Yahshua muaj lub hwj chim tsaa tau tuab neeg tuag sawv rov qab lug. Yahshua tsaa tug kws twb tuag lawm sawv yuav yooj yim dlua li tug kws tseem yuav peem tsheej ua tuab neeg es zoo li ib tug nyuag kaab los ib tug nyuag dlaab tsi es sib peb muab qhov muag saib twb tsis pum. Tab sis nws tseem ciaj sa hab nws tseem tshwm sim luj hlub mus tav ib tug tuab neeg mam li tawm lug rau huv nplaj teb no na. Tus tod tsis tau muaj tes muaj taw li, tus tod twb tseem ciaj sa hab tseem tshwm sim tau. Yog li tus kws twb ciaj sa es los los tuag lawm, tus hov Yahshua tsaa tsis tau los? Yog nws tsaa tsis tau ces nws yuav tsis has, tab sis nws twb tsaa tau ib co lawm ces peb ntseeg tas nws yuav tsaa na. Yog li no peb cov kws ntseeg lawm peb cia sab tas muaj ib hnub peb yuav tau yeej tej ntawd, ces thaum yeej kev mob kev nkeeg kev pluj kev tuag lawm peb yuav tau nqe zug. Cov nqe zug hov yog li cas? Muaj lus sau cai nyob rau Qha Tshwm tshooj 3 nqe 5 tas, tus kws kov yeej nws yuav tau hnav cev ris tsho dlawb. Yog cev ris tsho dlawb ho yog dlaab tsi? Cev ris tsho dlawb ho yog kev ncaj nceeg Yahweh Yahshua txuj cai cog cas na. Kuv yuav tsis muab nws lub npe kuv phau ntawv kws sau cov tuab neeg muaj sa ntev mus ib txhis tsis kawg tej npe. Kuv yuav tab meeg qha rua kuv txiv hab rua cov tub khai saum ntuj has tas tus hov yog kuv le tuab neeg. Hnub nuav yog lub sij hawm kws lub nplaj teb kawg na, mas lub nplaj teb kawg ua ntej ib tug twg yuav tau raug sau npe rua cov tuab neeg kws muaj npe es tau txuj sa ntev mus ib txhis tsis kawg hov mas, cov hov twb yog cov kws lug ntseeg Yahshua ua kev cai raus dlej ntawm lub npe Yahshua Mashiach es coj txuj kev cai ncaj nceeg, ces txhaj le muab nws lub npe thaum ua kev cai raus dlej fij hab cob cog rua Yahshua, thov Yahshua sau ntawm lub npe cas. Yog li Yahshua txhaj has rua Khefas tas, yog koj ua li caag huv nplaj teb nuav, koj txwv yaam twg kuv txwv yaam hov saum ntuj, koj tso cai yaam twg nplaj teb kuv tso cai yaam hov saum ntuj no lauj. Yog li thaum ib tug tuab neeg lug txuj hwj chim lug ntseeg Yahshua lawm, ces lub kev cai raus dlej yog nws txuj hwj chim hab tso kev txhum tseg. Mas tus xib fwb txhaj muab nws ua kev cai raus dlej lug ntawm lub npe Yahshua Mashiach mas txhaj has rua Yahshua kom sau nws tug ntawd lub npe rua phau ntawv muaj txuj sa ntev mus ib txhis tsis kawg, mas txhaj raug sau npe na. Ces yog cov kws raug sau no ces sau rua phau ntawv kws cov tuab neeg kws yuav tsis ntsib kev tuag muaj txuj sa ntev mus ib txhis tsis kawg. Mas hnub kawg mas Yahshua tas, kuv yuav tab meeg qha rua kuv txiv has tas, rua kuv txiv hab cov tub khai saum ntuj tas tug nuav yog kuv le tuab neeg. Ces hnub ntawd cov tuab neeg coob li coob, ntau li ntau, cuag li kws xuab zeb nraag tag, tuab cov kws raug sau npe hov xwb txhaj dlim na. Yog li nuav yog txuj cai, kuv zoo sab tas peb cov kws tuaj huv xov tooj cua no suav dlawg puav leej ua kev cai raus dlej hab muab fij cob rua Yahshua, Yahweh, rua tug kws tuav phau ntawv tuab neeg kws muaj txuj sa ntev mus ib txhis tsis. Mas yog li ntawd peb nyag tswj nyag tug kheej zoo zoo na. Suav dlawg txhaj tso kev ntseeg tseg, tsam lwm hnub Yahshua muab cov npe lwv tawm ces thaum ntawd yuav lig heev rua suav dlawg. Mas hnub ntawd yog tsis tau moog nrug Yahshua nyob es tej npe tau raug rhu tawm lawm ces hnub hov yuav tau tsis xaav pum dlaab los yuav tau pum dlaab no tuaj hab le, tsis xaav pum ntuj tawg los yuav tau pum ntuj tawg. Rua qhov Yahshua qha tseg tas qhov chaw ntawd yog tu cia rua dlaab ntxwg nyoog hab dlaab ntxwg nyoog cov tub khai moog nyob no na. Ces yog li ntawd Yahshua txhaj qha kom peb yuav tsum taug txuj kev nqaim. Taug txuj kev nqaim ces txawm tuab neeg nplaj teb ua lom zem li caag los peb paub tas ib vuag xwb. Mej sim ua tub xaav saib peb cov ntseeg suav dlawg, yog peb noj ib pluag mov tsau tsau los ib chim xwb tub rov tshaib plaab lawm. Peb moog ntsib kwv tij neej tsaa haus dlej haus cawv es suav dlawg mas qw los vaab vaab li los ib chim xwb tes suav dlawg tub rov qaab pluj taag tej ntawd lawm. Koj zoo li koj qub, kuv zoo li kuv qub, kuv txuj kev laug laug zuj zug hab kev mob kev nkeeg ces laum tub zuj zug xwb. Yog li thaum peb paub qhov tseeb lawm, ces peb tub ua kev cai raus dlej taag, peb tub lug ntseeg Yahweh hab Yahshua, ces peb tswj peb tug kheej zoo zoo, tsis txhob muab peb lub npe nyias tsis xav mas muab nyias lub npe rhu tawm na. Yog leej twg nws muab nws lub npe rhu tawm lawm hnub xab tu sab rau qhov no yog txuj cai yam soj qhia tseg. Kuv ntseeg no cia sab tas tseem yog peb muaj pes tsawg tug ntseeg los peb cia li zoo sab. Tas lub nplaj teb no coob npaum li no kam muaj 8.7 billion tuab neeg. Uas peb cov Hmoob mas muaj li 15 16 million tug tuab neeg Hmoob lossis cov hov ntawd, kuv ntseeg tas txhua tug xaav caj xwb tsis xaav. Yog li ntawd peb suav dlawg cov Hmoob Zoo peb txhaj tau lug ntseeg Yahweh Yahshua. Peb cov npe tub raug muab fij cob rau Yahshua Yahweh taag lawm. Nyias tswj nyias tug kheej zoo zoo, kom lwm hnub Yahshua has tas tug hov yog kuv li tuab neeg, tug nuav yog kuv li tuab neeg, tug tid yog kuv li tuab neeg. Ces cov kws yog Yahshua li tuab neeg, kuv ntseeg tas cov ntawd yuav naav cev tsis tsho dlawb, yuav tsis naav tsis tsho lab, tsis tsho dlaaj, tsis tsho dlub. Yuav naav cov tsis tsho dlawb ces saib pes tsawg tug naav tsis tsho dlawb ces cov hov Yahshua tas yog kuv li. Yog li hnub no kuv muab txuj lug no qha rau peb kom peb paub tas peb tub lug dhau ib nraab ke lawm. Peb ua sab ntev taug Yahshua txuj kev kom mus txug tug nrim tom kawg, kom peb ntsib Yahshua hnub kws Yahshua has tas tug nuav yog kuv li kuv txiv. Leej txiv has le pub nkaag rua yeej txiv lub teb chaws, pub nyaj pub kub kws tsis txawj mob tsis paub tuag, tej qhov rooj los xuas pov hum ua, uas cov tub khai sau ntuj los zuv qhov rooj tsis pub leej twg nkaag, tsuas yog cov kws muaj npe sau rau hauv phau ntawv moj txuj sa ib txhis xwb. Hnub hov suav dlawg zoo sab kawg li. Kuv ntseeg cia sab tas cov lug nuav yuav caj sa rau mej ntau tug. Yog leej twg ntshaw, yog leej twg nov cov lug nuav, lug nrug peb ntseeg Yahweh Yahshua, muaj ib hnub koj yuav mus txug chaw. Peb dlawg koom sab. Haleluyas, peb Leej Txiv Yahweh tug kws nyob saum ntuj, peb ua koj tsaug kws koj tsim peb tuab neeg nplaj teb muaj tug yam ntxwv zoo nkaus li koj. Koj tso cai rau tuab neeg lug tswj lub nplaj teb, kaav lub nplaj teb, kaav ntses nyob nruab dlig, noog npyaag nyob nrug, hav tsaj nyob nroob qhuab, ib puas tsav yaam tib si. Yog li ntawd koj txhob pob phij lub nplaj teb rau peb tuab neeg nyob, suav dlawg muaj noj muaj haus nplua mag, suav dlawg poob kev txhum lawm. Koj tseem tso koj leej tub Yahshua rov qaab lug pub kom peb muaj kev dlim txim zag ob, nws txhaj qha txug txuj kev dlim txim hab txuj kev zaam txim. Yahshua txhaj qha kom peb taug txuj kev nqaim xa tau lug mus txug txuj sa. Yog taug txuj kev dlaav, yuav mus poob rau lub ntuj tawg kub. Es thov koj paab coj peb txuj hau kev, kom peb txhob ntshaw ntshaw lub nplaj teb no, kom peb muaj noj muaj haus li caag peb cia li txaus sab li ntawd. Es koj tswj paab peb kom peb txawj ua lub neej hum koj sab, saib thaum kawg peb muaj pes tsawg tug yuav lug txug koj lub teb chaws. Yog li txhaj muab peb suav dlawg cov ntuj ntawm no txuj hau kev, cev nqaij dlaim tawv, txuj sa txuj zug fij coj rau ntawm peb tug Masias Yahshua lub npe kws zoo kawg nkaus, rau ntawm Leej Txiv Yahweh tug kws tsim ib puas tsav yaam. Haleluyas. Thov Yahshua foom koob hmoov rau mej txhua tug na, ua tsaug na, tso rov qab mej. Ua peb tus yau tsaug na, tsaug nws txuj lug kws hnub no txiv ntxawm Yim muab rau peb na. Tus nyob ces yog tas peb kho tsis tau kom tag nrho los kom peb kho tau ib lug na yog. Peb tus yau tsaug, ces nag hmo peb yuav hu ib txuj siv suab coj rau hauv txuj 160 na, has tas peb yuav koom ib txuj sa na yog. Qhov kws peb yuav koom tau ib txuj sa hov yog lug hu Yahweh txuj kev cai xwb, peb txhaj le koom tau xwb na. Ces yuav koom ib txuj sa, ces yuav koom ib txuj sa, peb yuav koom, yuav pab peb ze txhua tes txiv lwm, ces txiv lwm yuav pab peb ze txhua tes txiv lwm.